Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Cov no yog cov uas muab txiav pov tseg na. Kwv tij leej twg muaj cov hwj uas rhaub dej uas Nyab Laj hais tias ấm siêu tốc no na, tus twg muaj cov no pais lawm lub no kub hnyiab lawm es sam tsis laib no, tuaj kuv kho rau, kuv pab txuas rau neb na. Kuv txuas trực tiếp na, yog no xwb na. Txoj hlua ces kuv sam no kuv tab tom, kuv nyuam qhuav ua laib uas kuv lub no na, kuv tab tom rhaub no na, lub npau npau na. Txuas trực tiếp yog no na. Txuas trực tiếp yog no tau hauj lwm dua na. Es leej twg lub ho kub hnyiab lub qab no lawm, kub hnyiab lub qab no lawm ces nqa tuaj kuv pab txuas no rau neb na. Ces muaj ib qho dej kuv haus xwb los yeej tau tag nrho na. Zoo tshaj plaws. Ua li no xwb ces yog peb tsis paub ua li no ces lub no kub hnyiab ces peb kawg pov tseg xwb na, ces peb coj mus pauv kiam xwb na. Tab sis yog peb txawj ua ces lub no ces koj siv tsis tau ntev na. Yog koj muaj muaj qhua thiab ces koj ib sij rhaub ib lwm thiab ces ib thời gian xwb ces lub no kub hnyiab na. Ces koj yuav tau muab txuas trực tiếp yog no na. Ces koj tsis yuav lub qab no lawm na. Rhaub dej tab tom npau na, twb npau npau na. Twb npau npau na. Rau ib hwj na. Kwv tij leej twg muaj cov uas kub hnyiab lub qab no lawm es rhaub tsis laib dej nqa tuaj kuv pab nej kho na. Muaj ib qho dej kuv haus xwb na, kuv tsis yuav nyiaj ntau na. Kuv pab txuas trực tiếp rau nej kom nej thiaj tsis poob nyiaj mus yuav lub tshiab na. Ib lub no los kuj ib ob peb puas thiab na. Li no xwb na, muaj dab tsi tuaj ntsib kuv na.